Wih, wow teman-teman. Wih, ada mainan terbaru teman. Ayo kita unboxing satu persatu. Ini kayaknya mainan konstruksi nih. Buka. Aduh, teman-teman. Mantap. Ada loader teman-teman. Ada loader. Gunanya buat ini ngarok seperti ini teman. Loader. Wow. Ini ada dump truck. Dump truck. Jangkauan juga nih. Keren apa nih? Wah, ada bulldozer. Mantul. Bulldozer. Bulldozer. Apa ini? Wow, ada mobil beko, excavator ini. Excavator. Keren sekali excavatornya. Ayo kita ambil pasir dengan excavator. Ambil pasir dulu. Excavator ke pasir. Mantul. Ayo kita jalan dan truknya. Kita bongkar mau di sini. Lalu ini gunanya buat meratakan ini pasir. Nah, seperti ini teman. Waduh. Wow. Keren-keren teman-teman.